Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul d ameqqraḥan, si. Donc, juste une petite vidéo pour partager ma joie avec l'équipe marocaine, Imaziɣen iḥruren. Donc, pour dire aussi qu'ils n'arriveront pas à marquer un but au Ad sen-d-iniɣ aussi wiyaḍ belli nekkni s Imaziɣen, lukan nesteɛṛif s yiman-nneɣ, lukan nefka leqder i yiman-nneɣ, lukan nḥemmel iman-nneɣ, lukan ur nxeddem ara des penchants, ur nkennu ara zdat wiyaḍ, tili nekkni, tettwalim, Zidane d amaziɣ, win yewwin tikkelt-agi iɛeddan Ballon d'Or d amaziɣ, l'équipe du Maroc d Imaziɣen, l'Afrique du Nord, muqel anda ssawḍen. Ma d nekkni s les Algériens, u tani krayen-d la Coupe du Monde tẓallit. Sanaga ad tili la Coupe du Monde tẓallit. Anwa ara irefden atertur-is mliḥ ar igenni? Ma ad teknuḍ akken akkagi, anwa alors ad ken-id-sfuṭin, ad wen-xedmen la Coupe du Monde, kul lǧameɛ, akk inselmen-agi, kul lǧameɛ ad tleɛbem, txedmem lmatch-agi, dawem la Coupe du Monde tẓallit. Kenwi les Algériens, ad d-tawim la Coupe du Monde, ad d-tegrim akked Palestine en demi-finale, ẓriɣ belli ad tefkem lmatch i Palestine. Le Maroc ne se bat pas pour une Coupe du Monde, akka t-id-tenniḍ, ay yir zerriɛa. Tagi, c'est la Coupe du Monde. La Coupe du Monde-agi, il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup de pays i ileɛben. Tagi, wagi, slit kan a les journalistes-agi, les journaleux-agi, iheddren akk le monde arabe, le monde, nous, on fait pas partie du monde arabe. Même le Maroc, il défend tamaziɣt. C'était les seuls i iẓedmen, wwin les drapeaux imaziɣen ar daxel winat, ar daxel. Widak ad tettwalim akken ttawin-asen-d, ssenṭaḍ-asen-id drapeau akk n Palestine, wigi, c'est des Algériens. Donc, c'est des Algériens i d-yettawin drapeau-nni, winna-agi, yir zerriɛa-nni n din, akkin. Donc, nekk ad d-iniɣ vive le Maroc, c'est pas la peine, yeɛni, je suis très content, ferḥeɣ aṭas i le Maroc, ferḥeɣ-asen aṭas. Nekk ad sen-d-iniɣ kan tanemmirt tameqqraḥant akk i les Marocains. Ad sen-d-iniɣ i les Marocains, ken-ihdu Rebbi ma ulac uɣilif. Facilitez-nous la double nationalité marocaine. Je serai le premier à prendre la nationalité marocaine. Wa s-xedmeɣ la karwa i le passeport-agi algérien, ḍeqqreɣ, ur ẓriɣ akk anda yella. Wellah ma ẓriɣ ay atmaten anda yella. Wa ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ où est-ce qu'il est. Ah, tellement on a fait waḥed quatre déménagements, ruḥ ar dihin, uɣal ar dihin. Ma ẓriɣ anda yella, ni carte d'identité algérien, ni passeport algérien. Wellah, ḥaca s la carte de séjour-nni iṛumyen i leḥḥuɣ. Tura ad ttɛeṭṭileɣ ad demandiɣ nationalité marocaine, mi d-fkan nationalité marocaine, ad demandiɣ nationalité française, après ad hemmleɣ ar Tel Aviv, ad d-awiɣ la nationalité di Tel Aviv ar wayetma, ar les juifs. Ma d kunwi, rǧut la Coupe du Monde tẓallit, rǧut la Coupe du Monde n lluɣa lɛarabiya, rǧut la Coupe du Monde n xawa xawa, truḥem ad tgerrzem ɣef yiman-nwen. Akka. Voilà, ma d kunwi, ttwalit kan aytmaten-nwen, znuzut kan aytmaten-nwen, ara ttwaliɣ di TikTok ussan-agi atan diɣen takit. Ils sont en train de payer un groupe. Ahan xelqen-d diɣ un groupe bac ad rẓen taqbaylit. Yiwen wa yerra iman-is le MAK, wa yerra iman-is défendre l'islam, asmi-s wa yekkat i l'islam, wa yerra iman-is, nuhni, nesɛa les photos-nsen, ttruḥun même ar daxel la brigade gendarmerie ttfilmin. Mi ara tfilmiḍ daxel la brigade gendarmerie, ça veut pas dire belli d tikewwin, tikewwin. Parce que lukan ad k-id-walin tfilmiḍ daxel la brigade, ad k-kksen aportable-ik. Neɣ déjà mi ara k-awin akkenni, cukkten-k lḥaǧa, ad k-kksen aportable direct. Akka i gan iǧadarmiyen. Akka i gan ipulisen. Aportable-nni tettawiḍ akken ar ɣur-sen, mačči am dagi. La police ur k-ttekksen ara aportable-ik, c'est le procureur, c'est la décision du procureur ara sizin aportable-ik, ur ttfettḥen ara ta présence ara tellin, ta présence ara walin kullec. Mačči am wigi, mi yewweḍ ɣer din ad yettnadi ismawen n temdukal-ik bac ma tella tin ad d-idragi. Neɣ ad k-d-yettnadi ma txedmeḍ Facebook, tehder-d Ḥmed Aberkan. Tu vois? Donc, keččini, wigi i d-ixeddmen akka les photos daxel la brigade de gendarmerie, comme quoi wwin-ken iǧadarmiyen, nekk ad wen-d-iniɣ qqimet fell-asen, ur ttkellixem ara fell-aneɣ nekkni. Nekkni nessen, amakist, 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 ha? Yella yiwen atan di TikTok yettarra iman-is d amakist. Amakist, ad s-ǧǧen tilifu ad d-ifilmi daxel la brigade gendarmerie. Déjà deg uxxam ata win yeqqen, deg uxxam déjà yeqqen. Déjà deg uxxam menotté. Keččini truḥeḍ ɣer la brigade gendarmerie, tfilmiḍ-d comme quoi aql-ik wwin-k iǧadarmiyen. Aṭas. Am kečč am terbaɛt-agi-inek akk txeddmeḍ di TikTok, ah? Am teḥdayin am kečč. Neɣ tiḥdayin i ixeddmen akken i contre l'islam zeɛma, ah? Dɣa mi s-txedmeḍ kan asujet tmurt taqbaylit kan ad terwel. Neɣ ad tḥir ma k-id-tṣub. Tixret-aɣ akk i tmesxir-agi, de toute façon, tbanem-d akk d acu-ken. Vive la Kabylie, vive Leqbayel yesɛan idammen n Yeqbayliyen, vive Ḥmed Aberkan, vive Ferḥat, vive Ugawi, vive les makistes akken llan akk, yelha neɣ ifuḥ. Ka wen-d-iniɣ kan la vérité. Vive wid yekkaten ɣef teqbaylit, xas msakit, ur zmiren ad seknen iman-nsen, mais ṣṣut-nsen neɣ le silence-nsen déjà yettban belli ḥemmlen taqbaylit, xas susmen, ttban ḥemmlen taqbaylit. Ma d wigi ay yettneggizen akk di TikTok, akk ttarran iman-nwen d tiqbayliyin, ttarran iman-nwen d iqbayliyen, ad tleɛbem ɣef lɣaci bac ad d-tawim les renseignements. Anda tzedɣeḍ ɛni? Ḥadret, ur ttamnet ara, wigi d arraw n leḥram. Ad taliḍ ɣer TikTok, ad k-yini yiwen anda akka tzedɣeḍ ɛni? Anta d taddart-ik? Efk-iyi-d Facebook-inek, ad k-in-ceggɛeɣ, ad k-id-fkeɣ Facebook-inu. Les Facebook-nneɣ akk ččuren d les photos. La photo, les photos, ini-as amek i s-qqaren, drapeau kabyle, les photos drapeau amaziɣ, les photos-nneɣ akk, ha? Les photos n Facebook ay d-fkeɣ, ay d-fkeɣ Facebook-inu bac ad tceggɛeḍ i iǧadarmiyen. Donc ttḥadaret iman-nwen, ha? C'est des, ẓriɣ, wigi xeddmen akk les pièges, akk ttarran iman-nsen zeɛma, nekkini makiste, makiste kemmini. Ah, le makiste ur k-d-yeqqar ara nekk d amakiste. Amakiste, il est là pour défendre le MAK, c'est tout. Jamais k-yini nekk d amakiste. Jamais sliɣ i umakiste yenna-d nekk je suis makiste. Ad d-yekcem ɣer live, ad k-yini, moi je suis makiste, je défends le MAK. Jamais, jamais. Non, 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 ur k-d-yeqqar ara je suis makiste. Il défend le MAK, il défend les idées du MAK. Point barre. Jamais k-id-yini nekk d amakiste. Ad s-tiniḍ kečč d amakiste, ur k-d-yettarra même pas awal. Eh! Tleɛbem kunwi ɣef lɛibad. Donc, akut a Leqbayel. TikTok-agi, ilaq ad t-nessexdem i wayen kunwi s Leqbayel. D ayen nesɛa. Win yebɣan ad yuɣal algérianiste, tesɛam tilivizyu, tesɛam l'ENTV, tesɛam A3, A1, A2, Arabiya, Buldukiya, Meqruṭiya, Carabiya, ulac, teččurem d les chaînes, ruḥet ar dinna, ad d-inin Rebbi, ad ǧǧet abrid-nwen, ad nexdem a sidi. Nekkni d ayen nesɛa, nesɛa YouTube, nesɛa ayen amek i s-qqaren, Facebook, nesɛa TikTok, tixret-aɣ ad nexdem. D ayen nesɛa nekkni, on n'a pas de chaîne télévision kabyle pour l'instant. Nesɛa yiwet attan di Canada, ur teḥya ara acu ara d-tini, teččur dayen, acu ara d-tini yiwet la chaîne, yerna awi-d, awi-d, awi-d wa tt-iqablen s iṣurdiyen. Eh oui, acu ara nexdem? Donc, ad d-iniɣ kan vive le Maroc. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ pour les Marocains. Je suis très content de, ini-as i Lmerruk. Ad sen-d-iniɣ, i les Algériens-nni akk i yettqamen akk yettfeɛfiɛen akk contre les Camerounais, msakit. Les Camerounais, c'est des Africains. Les Camerounais d ayetma nekkini. Hein, je suis africain, ils sont africains. Hein, truḥem ar din, teqqarem, dégage, Cameroun dégage, Cameroun dégage. Ad kemm ara dégage, a yelli-s n leḥram, tayna-tt-nni, tafunast-nni, la Bretagne. Tafunast-nni n Waɛraben akken i ttɛeggiḍen akk, isserɣen drapeau amaziɣ, taɣyult-nni, taqjunt-nni, mazal, de toute façon, mazal aql-i ad ttnadiɣ akk, ad ttnadiɣ, même aql-i ad xedmeɣ même akked wergaz-im live. Hedreɣ akked wergaz-im, ad xedmeɣ live yid-s, d acu s-txedmeḍ, netta ad d-ihder s taɛrabt, ad d-ihder akk acu s-txedmeḍ i wergaz-im. Amek alarmi i tessaweḍ ɣer lḥala, amek alarmi tewweḍ ɣer lḥala-agi? Ad am-ssekneɣ nekkini. Awe, d nekkini am drapeau imaziɣen ad t-sserɣeɣ. Ah, qrib ad yerɣa wexxam-im. A taɣyult, a taɛeggunt, uma mačči d axxam-im. Kan tettneḥcameḍ, tsetḥiḍ, tettneḥcameḍ. Tu fous quoi? D acu txeddmeḍ kemmini di lestad? D acu txeddmeḍ di lestad? Yak kemm d taɛrabt, d tineslemt. Tu fous quoi di lestad? Acečču-im ɛeryan, ayen, d acu-kem kemmini? Ah, terwiḍ aṣurdi, terwiḍ lullu, ah? A ddin n Rebbi, Muḥemmed, terwam lullu, ah, terwam ldinar, ah? Ad ken-sexdamen akk, ah? Ay arraw n leḥram. Ad ken-sexdamen, ah? Voilà, donc ad d-iniɣ kan vive le Maroc. Tanemmirt i les Marocains. Nekk ad sen-d-iniɣ i les Marocains, tanemmirt pour votre soutien aussi pour les Kabyles qui sont, ẓriḍ amek, aql-aɣ di la dictature. Amek i nella di la dictature, ruḥet ad twalim, ibarajen, ssiɛqa, lɛesker, ayen, aql-aɣ di Fransa, aql-aɣ d iberraniyen, wa ḥeqq Rebbi ay atmaten, ar des fois ttɣimaɣ 3, 4 semaines, un mois deg iberdan, leḥḥu, ma ttmagareɣ ula d apulis. Ḥaca sya ar deg ad twaliḍ la voiture de gendarmerie teẓẓufi truḥ ar wabɛaḍ imekwan anda yekker ubagar, neɣ acu. Jamais, jamais, jamais. Jamais akk. Kul nekkni d tudrin, d tudrin, a ddin n Ṛebbi, d tudrin. Ur yella kra imenɣi, ur yella kra takerḍa, ur yella kra. Ad d-uqmen akk ibarajen, iṭebṭuben, inaten. Alors, mačči nwen tmurt-nni, teẓram mačči nwen. Alors dégagez, laissez-nous en paix. Nekkni nebɣa ad nɛic tranquille. Donc, mebruk akk nos frères marocains, Imaziɣen neɣ iḥruren, atna di Paris ass-agi, ffɣen-d rkul. Walaɣ ara aucun drapeau palestinien pour l'instant, aql-i ttwaliɣ les informations. Aucun drapeau palestinien, sina aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Par rapport à les Algériens, ur ẓrin, tellement ur ẓrin ara wi ten-id-yesɛan, tellement wa yesɛa-t-id ccix lǧameɛ, wa yesɛa-t-id uǧadarmi, wa yesɛa-t-id upulis, wa yesɛa-t-id Tebboune, wa yesɛa-t-id ccix ddayra, wa yesɛa-t-id le procureur, wa yesɛa-t-id mbeɛd argaz-nni meskin, il se retrouve avec des enfants. Kul yiwen n wansi-t, bien sûr, bien sûr. Ɛni drus i xedmen les Palestiniens i tmurt nɣan? Si, atnad même tura sɛan nationalité, sɛan kullec. En Kabylie déjà, ččuren-aɣ-d la Kabylie. Ččuren-aɣ-tt-id. Yerna ɣran akk taɛrabt, ah, ssnen akk, atnad akk tura ḥekmen. I lḥukuma i llan. Bien sûr, ad d-ffɣen tura warraw n warraw-nsen ad ttɛeggiḍen. Ur d-uqeɛ ara lmeɛna deg-sen. Je m'en fiche. Pour l'instant, ur d-wwiḍen ara. Jamais walaɣ un Palestinien irgem-d Leqbayel. I ɣ-d-iregmen d les Algériens. Jamais walaɣ un Palestinien yeṭṭef drapeau kabyle neɣ drapeau imaziɣen, irgem-itt-id neɣ yesserɣ-itt. Wa xeddmen aqsiḍen-agi, c'est un Algérien. Yezmer ad iruḥ ar Palestine, ad yerr iman-is d Apalestinien, ad tt-id-ixdem. Yerna ur ttruḥun ara, ad iruḥ ar Palestine. Tettagadem les Juifs, ah? Rebɛa Ijuifen, ssufɣen-ken i leɛqel-nwen, 300 millions d'habitants arabes, tettagadem les Juifs. Allah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Ha? Voilà. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, aql-aɣ nettwali Lmerruk. Vraiment, je suis très, très content. C'est un soulagement. Xas akka, nekkni, lweɛd iteqqes akken qqaren, aql-aɣ dans des mauvaises impasses. Mais tôt ou tard, ad tban, am Lmerruk-agi, akken tebɣu tili tettwaḥqer, ma teḥqer-itt Fransa, ḥeqren-tt, ḥeqren-tt, atan ssawḍen avec un coach marocain. Mačči ad s-tinim l'entraîneur étranger i tt-id-yessulin, ad tkumasim akk blabla. C'est un Marocain i tt-id-yessulin, d aqbayli, d amaziɣ i tt-id-yessulin Lmerruk-agi, i tt-id-yerran akka tewweḍ en demi-finale. Donc, vive les Kabyles, vive les Juifs. Mais, awa, inselmen a gma, jamais de la vie. Inselmen, ussan-agi ad nferreǧ la Coupe du Monde tẓallit. Ad nwali anwa ara, amek i s-qqaren? Perpendiculaire. Oh là là. Truḥ ya trumit-nni. Ha? Ad nwali umi ixdem rectangulaire, umi ixdem carré, u terturis, umi ixdem rond, umi ixdem, mbeɛd ad nuṭin Coupe du Monde, tẓallit. Ha? Kul akerkur amek. Yella ukerkur rond, yella ukerkur carré, yella ukerkur rectangle. Akka, les caméras ttfilmint daxel leǧwameɛ, ad tawim la Coupe du Monde ukerkur. Ad tawim yemma deg yemma-twen. Wellah ma tkemmlem-tt akka, ḥeqq Rebbi, ẓriɣ, ḥaca les ordures d yiẓẓan ara ken-id-iṣaḥen. D aya. Félicitations pour les Amazighs marocains. Tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. D zzɛaf i ɣ-d-issenṭaqen. Nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ul-iw d uqemmuc-iw d yiles-iw, atnad kan akka gata. Nniɣ-awen-t-id déjà nekkini, mačči am Tebboune, aqemmuc-is lukked wul-is, la distance de 100 kilomètres. Nekk xaṭi, nekkini aqemmuc-iw lukked wul-iw, atnad dagi kan, rebɛa iḍudan-agi neɣ acḥal, neɣ tmanya iḍudan kan i yi-ferqen, tfehmeḍ? Akked iẓuran-nni yellan akk daxel. Voilà, tanemmirt-nwen. Ḥuddu ḥunu fell-awen.